M23 baje i Bujumbura inshuro nyinshi, turiko tugirana ibiganiro kugira ngo amahoro aboneke muri Kongo atangwanirinze kuba. None uca uvuga ngo dukorana na M23? Ubu nyene nta mezi menshi arahera, jewe ntumye ko Kaniki. Kaniki si umu M23, yaha i Bujumbura turaganira ku kibazo gihagaze kuri Minembwe. Jewe nyene je namubwiye kugira ngo anarindaza. Jewe urabona telefone yanje ruguruye n'abantu turayaga. Yaranyandikiye abimbarira ngo twego turiho turica Abanyamurenge. Nca ndamubaza nti: "Mbe wewe, ko twebwe tuza hiyo twari abagenzi, vyagenze gute ngo tuba basi?" Nico kibazo ca mbere namubajije: vyagenze gute ngo tuba basi? Aca arambwira ngo n'ubu ntituraba basi, ngo turashobora kuganira. Hantu usanga ushaka ko tuganira ntingo. Aca avuga ati: "Sawa, ndaje." Mbe umuntu akwifuriza inabi woje iwe mu rugo iwe, ntuca uvuga uti aca mfunga? Araza, ndamubaza: "Mbe ugiye Uburundi buba bushaka bubona n'Abanyamurenge buriko kurwanya Abanyamurenge, bworinda kugorwa buja mu Minembwe, Abanyamurenge baraha nyene hari amatungo yabo? Nawe we Mukaniki ngaho urahatunga ibintu, ko tutarabifata? Niyo tuba dufise inzigo, tuba tuvuga tuti twigwaneho, yarashe irarasa ingabo zacu, natwe rero reka twihore dufate ibintu vyawe, iyo tuba turi abantu b'abanyenzigo. Mugabo twebwe hajya dufata ko warashe FARDC, si Burundi warashe." Ndamubwira: "Aba Banyamurenge bari ngaha, iyo tuba tubanka kubanka gusa, twari kubapakira amabisi basi, tukavuga tuti tuvireho mugende hariya mu Rwanda."